ar fad agus fáilteoibh chuid Ceardlann Gaeloideachas stratéisí Mhata de fáistí ard-chumais sa bhain Scoil Lán Gaeilge agus Gaeltachta agus atá mar chuid de himinar Gaeloideachas. Mis sé blánad ní gréachan ard-aimneach le Gaeloideachas agus tá thar sásta a bheith don Ceardlann seo agus tá cinnte go méid ag go leor sppraige agus nodaní agus moltaí ann ó Cormac agus mas spragan sé breis moltaí agus muinte anna faoi haíochtaí eile a déad a Gaeloideach sa chur fáil ó héh seminar nó takeíochta eile sa réimse se nó eile bhráilinn clustáwebh agus béim de géisteacht agus béim de breanú ar na féidireachtaí a log le cabhrú libh amachchan seo ar ábhar eile. So cahirirlach na Ceardlann seo ná go trína ní lúsa gur príomhide Gaelscoil néamh séimis i go leor gné. Ina chud ama Ceard tá si i tuairt faoi MA san Éadachas Lán Gaeilge agus Gaeltachta i go láiste bhuair gan smáil agus núsar sin is ball bord iad a chud Gaeloideachas. Tá tharbheith sásta go trína linn chun Cormac chuirnachna agus chun plé stúra ar an seminar seo. So sin é weimse bannaí ar fad antainna san Ceardlann Cormac. Gurmína mágad a bhlánid. So tá fíorchain fáilte romh a cháde, tá an Ceardlann seo a chur fáil i Gaeloideachas, mar chud de heachtain Mhata na hÉireann. Agus beag an Ceardlann seo le Cormac Tuairsg i dtíorú ar stratéisí practicúla Mhata de fáistí ar ard-chumais a go háirithe. Roinn for nodanna agus mínte agsúla le na ling, mad le bailí le sppraga agus dúláán breise a thuairt de fáistí ar ard-chumais sa bhain Scoil Lán Gaeilge agus Gaeltachta. Roinn for ólas mad le chlár agsúla ar líne agus crua airí a bhíteach le mhúinteoirí úsáid ina seomra ranga féin, agus fág gran páirtithe le go leor smaointe úsáideacha le cuasa Mhata is sppraga le na scoláirí féin. Is príomhide chunta Scoil Réiteachta Scoil Éinne an spadéal Cormac. Is an Innealtóir le taithí na mblianta ag deire chomhpháirteanna Deitleán agus rudaí mar sin. Tréis chéim a bhainteach ó Gláiste Mhuir Marino, chuiste a Matamaitic an máistreacht a bhainteach na Tógachas ag dúrú ar an Teicneolaíocht ó Gláiste Fadhbanna. Is stúrthóir ar cholacht Teicneolaíochta agus bíonn sé am takeíocht a thuairt a scoilne le córas ríomhaireachta agus takeíocht a thuair stómh chlár ETIM nó STEM a chur fáil. Churn sé ran ar fáil de fáistí ar ard-chumais a réimse lehan ábhar taobh Mhata am scoile, agus is féidir dul bháil leis le breismaointe áil ag C ó Tuairsg @DigiGael.com. So na mór fáilteóta a Cormac. For me, so yeah, Cormac tús leis mar tá riomháil le go tríd an Teicneolaíocht seachmam tús a chur leis. Téadú is me mátá aon cheist agus me go tríd is féidir a chur seachta teach ag an tíbhain sin agus be me bra sásta iarachtaíanna a ragart ag críoch mo chur i láthir. So má chutíir an scáil an a riantain seo ar dús agus so plus me Marianas mar dúirt me sé Cormac Tuairsg agus tá sé seo ag díú stoinú tasú ar plé le Mhata ar fáistí ar ard-chumais ach tháinig couple ceiste seach stoi rinne Sheachtain agus dahar me rudí rúnibeg sa gúig meach sé eile nach freisin páistí tá má chumais agus fiú páistí atá strachins leis Mhata tíor chun cúna thuairscó tuairt faoi há acme ach go háirde tá sé link around seo. The há acme ach go háirithe is an Réiteach nó Réiteach Fadhbanna agus ach go háirithe sin stoi páistí ar ard-chumais i bhreanú ar ceithí go féidir Tógachas a úsáid na constructionism a úsáid chun takeíocht a thuairt go páisiú is stoi iad a seoirú chun go méid saoirse acab a bheith ag clé le smaointe agus le ábhar mathematicúil chun scríbnach méid srían ar díomhad fillm de. So, bug me an chlár bonusachta an bei me breanú isdúí ar dús ar na Smaointeoireachtúil an sin ag breanú ar ceithí gur féidir naisiún úsáid chun
5 réiteach an nó ceiste Réiteach Fadhbanna in Mhata. An sin bhean agus scipaí Tógachas na constructionism agus ceachtaíonn sin Samplaí de Thionscadail go féidir úsáid le Tógachas meid an úsáid sa seomra ranga agus an sin bei couple of áiseann freisin bhéint an úsáid agus an sin go bhaint sin Mhata aon cheist in sin bei me sásta ítin le. So léinteteach an chéadú ná an bonflacht tá baint le páistí ard-chumais a sróidú agus nar smuoine muid páistí ard-chumais go dtibhinn is páistí tá siad nachmór nachil seomra ranga mis múnanis le oscin England déag agus tá me héis techt páistí fudfad na tíre agus is cuma céim coolú economiachta coolú social planning mar sin tá acab is féidir a chluigne chuirsuas a néim ceall seomra ranga so chaid gúnaí le olaf agus réisdói le bheith an freastal an chumas tá acab nes mar is óldíh sóid tá 8 cinál ard-chumais an is a Mhata canháin acab ólaíoch go déile agus brahanse stói an fáiste tá se cho lehan le ceol aclaíocht mar sin de so ceanta mu breanú an sin an Mhata agus cefa go féidirn páistí tá ard-chumais Mhata cefa go féidirn cabhrú stoi bear fás stoi chud féolalam. So gúnaí tosainn se le cuasaí CPD an mhúinteoirí héin agus cuasaí an nús se agus cuasaí a chuirins na cólachtaí éagsúla fáil is fiú go mór i dtíana agus fiú ar bhhairsin is fiú an breanú cuasaí pímá go na cuasaí bhín teann seanéirin bhí rinne me héint me dúirpéis chuna cléoch na suasan sin le Harvard agus jaann tú so léargus difriúil agus roiir difriúil ar an chuí a gurn siad rudí oscór na páistí agus bhí bhráid an páistí tá os agóir macha tíre difriúil agus chun se dearcha difriúil hún héin is dói mar mhúinteoirí a cechuí go féidling chud le ar stór ólais chun na páistí seo búna. Is fiú si rud go háir go sóid mhúinteoirí tá nua tá tosú múna is Scoil Éinne agus má hagtí trasna páistí ard-chumais an céadbóla a cham dhób agus is tóid go dtibhinn éon mhúinteoir ná díú is tóid gúnaí ar aicme amháin. Gan íochtaí na niomacha dhéanana éon amháin, má bhreann tú ar aicme amháin, beidir má bhreann tú ar fibréit, má bhreann tú ar Teicneolaíocht in san Mhata, má bhreann tú éon aicme mar sin díú ar ceanháin is gan an niomacha, gan tuairt faoi niomacha in éon amháin, mar má tharlannte sin sé a hálaigh go minic ná go nach aidó le éon ceann na strátéisi a bhaine tú úsa. So gúnaí tíal díú ar uaháin in 9 bliana a dhéann, má tá tú Harbh dígursoch péad an 9 bliana ach ó molla a cham héin nach ceanháin. An sin fólam bunithe ar Tógachas agus an Thionscadail. So is siúd i ríis sóid bunithe ar an taid tá dionta ag Seymour Papers Hall America le MIT agus lehéid agus tá sé an staidir fad rinne se an taide an léirinn se tá sé an solar go bhfuil an fólam gur féidir le mhúinteoirí cé nach bhfuil beidir an ábhailach céine aine go bhfuil muid tríd ús Tógachas agus Thionscadail mar strátéis tá muid an ná saoirse a thuairt go páistí tá ard-chumais Gail cho fadas tá sé ná le éon ceann gnéad go Mhata agus go dtibhinn le stem go generalta. Agus duna muid sin sin ché Canada agus is bhúnaí tá héin máir go héin seo dhéanana ré a ré ceachtaí bhatagus mar sin de ná ceisna oscailte agus fólam dam agus si a gceist na seo ná le mar brenn muid ar híos táil se aga me fólam damse an gomnig gceisna sin sin an rudí dionas muid gon chuid smú nach cuimhne fáisnéis agus athrágs áiris. Má muid gur fólam daí an táid bheith chun páistí macna Cash bheith cuatú fis nó ólas ag cuatú ólas sin agus ag an deire hall an tuiscint bheith acu agus camid bheith nánas dói breanú cechaí gur féidirling ó fáil amach an bhfuil an tuiscint acu agus be lé leis maid leis an cechaí pilín an assessment sin íana níos dearna in san choláir seo. Ach just so go dtí me ar buinte an banchach seo is 5 mór is dói it's sa tír se an héin an 5 réiteach agus an aspa mhúinteoireacht atá dhéanana ar 5 réiteach. Ní bháin go páistí ard-chumais ach go generalta
agus tá nascam an sin agus is fiú go mór aon tá aon simach go ban is Tuairsg go PISA na PISA results a bhí an agus léironse go bhfuil éireann má bhean muid na scóirnaí a bhfuairmuid Mhata atá go má churmuid an fibraú seach gompraid leis an Mhata go generalta ná go bhata titin muid síos go mór mar gheall nach múntar i gceart an fibraú. So tá chun breanú is stoi ché can eile ná an Smaointeoireacht Ríomhaireachtúil agus tá seo bunithe stoi an mór fictú atá an gon fibraú. Is stoi bailach le smaoinú an Smaointeoireacht Ríomhaireachtúil. Ní bháin rí sin sa Mhata ach le éon five is féidir lei seo úsáid a bhí Eolaíocht, is féidir le úsáid a bhí béarla go éon ábhair ranga tá siúil, is féidir é seo úsáid. Agus tá sé briste síos i chéad fát an díonscúile agus an aithint fátrún an teibíocht agus sin algorithm. So níos defniach ga ceann sin an díonscúile sé tá gceist le díonscúile ná ag briste síos 5 in a chófáirtin. So go tú breanú ar 5 ní an nús mes mór go focail ach go tú a briste síos is seach oké tá sé seo bainteach le ibras tá an písrá bainteach le spás agus crochanna. Ben an bhris síos an sin insteach go méiche sin, so go gin sé an ceist an 5 is stoi dun sé níos mó cíal ach go háir stoi i bhíh páistí stoi nach meach láid a bhíh néthireachta. Ag aithint pátrún sin ag breanú ar céird iad an stoi an generalú an bailach nó cur chuige a bheith ag an páiste chun techt a réitú an aibh, but mu caiint ar 5 más 5 le chuid ag dearú stáisiún trénach nó dearú aon cinál zú nó mar sin nó ag breanú ar 5 bhíh códáil aon chu mar sin gomeach siad ná generalú dhéanana ar céir go dtíochttar lorug agus gomeach siad ná is dói breanú díúin sin ar an próséis tá thastal chuna sin a bhaint amach. An teibíocht agus me heb go bud an ceann is tábhachtaí me hain ag baint amach an seafuid agus is 5 mór í seo is like páistí éon fáist éon rang a bheith me haine a pléilób a dtíobh an 5 réitú. Bheith 5 mór ach a bagúnaí le an focail léamh sa i cheist. Cabhar úr bheith bhí páist am an orra chalín tharbheith clistadí Mhata ach de disléics orthaí, bhí andeachtacht orthaí bheith léamh tríd na focail agus mar sin de agus tháinig muid ar strátéis chun mé sin an got hard simple ar an 5 disléics agus 5 mai caiint a rúnbeg níos dearnaí. Ach bheith ná stoi an seafuid ar fád a bhí baint le ceist ó bhaint amach san ceist scuid nach bhúntaach breanú na fíorchaí. Is scéal ar leithe seo agus scéal a pasint riorhá cleachta chun go méid se dunta i gceart stoi agus nach me aon mé páistin an inú second nature stoi ag páiste. An pí dean sin an algorithm sin an pí rud deire diontar nó tá an próséis agat nó tá 5 bristí an cófáirtin dunta agus tá an ráméis ar fád baint amach sa cheist. An sin breann tú ar algorithm a bhí cáil mu ceúmid complí na céimena a tastal chun go méid ná an freigra áil ar an ceist seo. So I breann tá sam goil forragí hééis teachtaach ó bheith múna gan lei so chun ceispe gaile mar an inci fós a gimocht a bhí. So siad on cheir ceist víns agam sa óscóir rang a gúnaí agus i dnéirs me leis rang bheith dír sol dosin siad sefar ceist. So an cé ceist víns an na céir tá lorgus ceist. Cédaí an lína deire go handú i ceist céir tá á lorug acha. Ní fiú bheith freigart ceist nach chuile. An dána cum na aithint pátrún sin, cédaí na ibhreacha agus aibhreachtaí tá sa cheist. So ríis agus tospáir me díb an chuí a dúir me hain faoi seo cechaí bhfuil siad ná na focail bhaint amach as ceist chun go bhfuil sacam céir go dtíortá lorug acha. Agus in sin an teibíocht fáilte ré leis seafuid. Agus ceann na rudaí is tosaím lob leis go minic ná ceistnaí tá chu seafuideach is a félam teach súsla. I neo bhí hosme mai algann teach Mhata tá tasúne, hosme le ceiste mar rang hain agus bhí sé baintach le JCBs ag tógab i duna Innealtóireacht ar Mars. Agus go dtí níor dhéadach sé bheith faoi teddy bears a goil picnic
pís faoi bharge is cuma céad faoitá an cheist ach meach an scileag na fáistí go si ná an ólas sin fád bhaint machas chun go mééis ná techt an ólas atá tábhar. So siúrt agam seo tá ceist beag agam agus me géirí sul bhreagann go me géirí bleanhid agus féchúilte banán so an chead cheist sin a bhreagrú agus goil tríd an ólas fád atá insan ceist ag úsáid an dínscoil, ag úsáid an ahand pátran, ag úsáid an pebiacht ach go háirid sgáiste agus ag úsáid an algorithm. So léim amach an ceist just an samplaí beag atá anseo. Bhí pólagus máire ag siúil síos ag an trá. Bhí cóta bán ar pól agus bhí cóta buí ag máire. Shiúil siad a thar ferm ar meallach. Bhí 3 chró ar an bherm. Sa chéceann bhí 9 muc agus bhí sé 1 tríú lán. Chonigh siad go raibh an fermór ag giche 8 milliún ag an am céine. So dána ceann bhí cearcha agus bhí 1 tríú a bhéid cearc sa chró sin is a ra muc sa chéad chró. Sa tríú chró bhí dobracha agus bhí an rá iad an bhéid dobrach is a ra cearc. Bhí árbháin ag pól. Cé bhéid dobrach eile a bhí tastal chun go méid an chró lán. So tá go leor ólas in is gceiste. Agus má bhreaning muide ar an ceiste agus má bheith an páiste an ceiste, go leor páistí muna bhfuil strátéis seacha le tuairt faoin an fadhb seo. Bheith siad overwhelmed, bheith an túfás bocla móra agus go leor ólas teachtacha. Cáis bheith ná an díú ar céir go dtíoch le tastal seo, céad na ibreacha, céad na aibrechta, sin chéad go muid chuna, céadtá lorg sa gceist. So mar dúirt Hannah an dínscoil bhreaning muid ar dús céadtá a lorg sa ceist. Léimúid an ceist an pís an abhart deire, cé bhís dobrach eile a bhí ag tastal chun go méid an chró lán. So tá san go dtíoch céad an freagartá gceist sin cin sort freagar a bheith tastal. An sin ag aithreaint a pátrú na aibrechtaí na ibrechaí. So tá an túfás ibrechan seo, chonig me go bhfuil na aibrechtaí bhfuil ibrecha mar nus 9 mucán, tá 3 chróán, níl sam sin úsáideach. Ag goil tríd mar sin tá orm bheith breanú a céad na ibrecha tastal, fecinn bhfuil obráidíonn tá 1 tríú go méid áard an sin agus beidir go leanú há iad sin na aibrechtaí, sin na focla cá an páiste bheith ná an aibremach bhfuil sin tastal, níl sin tastal. So tá chun tosmáid is an chuí a bheith méid súil go meach mór rang ag tuairt faoi seo agus mé ach go háir stoi díú ar páiste le ard-chumais go meach me náí do bhúna go cechuí le tuairt faoi ceisniú seo. So, i chéadal síos ní baint na fort ag an chéad trí abert leis scéal. Ba chuma dámach pól a cá sciorta agus hata le clétí san, ní chuann sé seach na machar ar an ceist na céadtá lorga. Bhí sé siúil thar ferm i ríis, is cuma céad faoideach sé bheith siúil ar zú, cuma smial céad faoi céad thar tá siúil. Bhí 3 chorós ferm, níos tá sé fáil simú, tá ben rá am páist gás seo, ok, beidir gúilte sin úsáideach is féidir mar glas chu faoi sin. Si chéad bhí 9 muc tá ibre teachsó sin, tá sin tábhachtach tá chun tá deargnú aimsú dearg me sin am mé, agus bhí sé 1 tríú lán, so tá minist tá ibrecha am agus bhfuil aibdeach beidir teachsach sin tá rís Cormac sin dearg. Chonig sé gur an fermór ag giche 8 milliún ag an am céine, is tá sé líon per tríd am sin. Ach níl an faoi, dámach marmach sé fáid léite go páiste go fóil, beidir go gorach sí líon glas faoi sin, nó beidir gur sí líon dó faoi rá beidir go sin bheith úsáideach, ach tá sainne bheith breanú ar líon deire nach bhfuil éon baint na páirrtaige sin, so féad an lína chuir tríd sgáis. Bhí háceann bhí an darnacán bhí cearcha agus bhí 1 tríú an bhéid cearc, so chró sin is rá muc sa chéad chró. So rís tá níos mó ibrecha teachtaach sin 1 tríú, tá an bhfuil codáin is teachtaachán, tá sé caint faoi cearcha, beidir gúil arm litrecha hórtskop sin nuit mar sin, is rá muc, so beidir gúil arm cóhheas úsáid sin na bhhaint an sin. So 3 chrón sin bhí dobracha agus bhí ráir a bhéid dobrach, so rís tá ráir, tá ibrecha teachtaach seo, tá méadú gceist sin, so aibrech beidir tá gceist. Dobracha, beidir gúil sin úsáideach bhain, so tá cearcha, dobracha agus muc an, so sin 3 códal a bheith an bheith duna leis gceist. Agus is rá cearcha, okay? So níos tá an 3 rud tábhacht an 3 cóhar tábhacht sin, agus sin ag teachtaach an pís deire an cheist, cé bheith dobrach eile a bhí ag tastal chun go méach an chró lán. Sin an fríomh fáirt tá bainteas. So, an rud dhearrant na spáirte ná bhfuil algorithm a tastal in. Si an teach pís deire, si ná bhfuil páiste chun é seo athróid ceist focail go dtí ceist
ina bhfuil ibrecha agus cíal agus ard baint leis. So chéadú tamach an dhéanamh tamach an rá, ok, tá muc tamach an rá bhfuil sin A, ceart sin bud na B, dobrach chud na C, agus an sin bhfuil cró chud na D. An sin, tar amach an freagra, céad a tasfam chun na freagra áil, tá sam bhfuil dobracha I gceist, so sin C, agus bhfuil sé caint bhfuin cró. Nis tá fuileach a baint le méid dobrach D an cró de, so tá sam mar sin gur D lúd C agus ben freagra an stáisiún, so níl arm nis úlach D áil. An sin tá sam na ibrecha eile, tá sam bhfuil A chud na nucha, bhfuil B chud na 1 tríú go nucha, bhfuil C chud le B a bhéidir fá dó, agus an sin bhfuil D chud na nucha fá trí an líon omlan bheith tasal sa ró. Áiseanna aibreach rúni bhag ní sin híis, A chud na nucha, B chud na trícha, C chud na seasca agus D chud na háit seachtú, an sin ag go ráis ag má aibreach den sin D lúd C chud na háit seachtú lúd seasca, agus go dtíann mar bhí ar fad ag tús an freagra chud na háit de. So, má bhrisin múid síos ar an bhealach sin é, tá an fáiste in ná smaointeoireacht písa ar físa, cíalaíonna as rud dús a bhreanins ar nós rud atá thar scantrú béige, go háirí go fáistí le lehéide dysléics, beidir bhfuil 5 acu bdíh an léthart. Generalta, beidir díocht nach daithnín na léthart lo, tá sin ná strátéis seo úsáid, an smaoinú ríomhaireachta seo úsáid chun fáil réiles ráis fad é churisteach in ibrecha agus cíal ard chur leis chun go méid siad ná na ceiste raibhart. Ok? Ach an sin deirtar cechaí gur féidirlíne seo, cechaí gur féidir stoi na fochla a bhaint amach as ceist chun go méid siad ná an aibreacht seo, aibreach nó an algorithm seo chuir a chéile. Agus couple rud a bhúsáid me héin ná agus go háir stoi an méid tam héisa go mna sin ná an folklór Mhata ólam. Go leorthó seo is tíoch gail trialnar, gail tríd, ríist agus ríisteile ag úsáid póster. Tá na póster se chur mar suas na chuid ginn snúsáid am héine go mna seo. Se lína na póster bhín suas ar na bailí vín feiceala, lání lei ag na páistí ní féadm cas timppla ach bheith breanúir na póster seo. Nis bhí na chur leis fion an ceanna bhí agam leis an méadú an sin, tá me hééis chur leis bhí písa in san ceistin sinam a bheith arm chur leis díl méadú. So is rud be seo vín sa fás. Mín spás fáci am hísa go mn áit má hagmid trasna ar focail nó go féile lúsáid le aibreacht, nó le ibid, chur mu isteacha in ar an póster ceart sa go mu chur leis a gúna. Tá an ceanna táamtanis an cean go háirt an cean eile an cean ar dhéisian sin tá sé sin ag méadú na an lei nó focail atá úsáideach go na fáiste iad hain. An sin an cleacht a bhín sacb ná an aibhsú na highlighting seo, agus sinna bhí me go siar an rud seo, dunan siad é seo lena ceist, bíonn siad chur línta tríd, bíonn siad a chur lína tríd é seafóid, lína tá luí glas an sin le siad an ólas a gapan siad beidir mar úsáide, dearg trí ibrecha agus aibrecha bhfuil í a hasan smachtóm nó a bhecinn siad taachach in a póster, agus in sin bíonn siad ná ag úsáid an ólas sin tacht an algorithm atá tasta. An sin ag gur páistí ar ard-chumais siúd é áit dagan leis ceisna scríomhsa. Siúd é áit a dúm sé an sírs go fáiste ar ard-chumais a chud cruthaíocht úsáid agus a chud scil na Mhata a bhéidir. Tá orb agus go minic sé seo an úsáid dúm sin leabhar nach mór chuir le chéile chum lena ceistena atá dunta atá scríomhta amach go dúna siad iad tástal tá sin nána chríola le páistí ar Eorpa, agus is bailach ionta chun páiste ar ard-chumais a chur smaoinú. Mar nis níl siad ag duna iirecht 5 a réitú, tá sin is tá 5 héis athrú go dtí 5 tá arba chruthú. Agus ar bhealach sin an rudí armstrom héna gúnaí má tá páiste ná é seo a bhúna go páiste eile, tá sam bhfuil an ólas acu agus tá sam bhfuil an sír sin sneacha chun a bheith chur le an stór ólas tá acu go dtí 5 réitú de. So sin tá go leor bheith man an rá maidir le 5 réiteach agus Smaointeoireacht Ríomhaireachta ach má fearr muid faoi srían ámainn se, so tá an bug raig is scipaí nes go dtí an chéad aic me eiletóid agus sin an gníomhaíochtaí Thionscadail agus siad an áit eiletóid a ríist agus é bunathe ar an síirse seo má caiinte a ggur páiste ar ard-chumais agus i ríist teachta siar ar an Tógachas nó constructivism mar bhí lúta nó an taid atá dionta ag Seymour Papers maidir le cechaí núsáid muid ábhar nó smaoine chun an páiste ag tógáil a chud ólas ar an smaoine nó ar an túirgan seo nó an Thionscadail seo. Agus
Tá go leor mhúinteoirí tugann siad faoi seo, ní chuireann siad an dhéanann siad an obair-chrú ag tús, agus fear tá obair-chrú tastal leis tá pleanal tastal. Má hain tú seach agus tionscail go thuairt gan páiste, gan smaoinú ar céir na acma difriú tá geisir, céir na Smaointeoireacht tá chun múna nó ag díú instant tionscail is minic ag titan tún as agus nach aidó bei leadrán na teachtar an fáiste, ní bheith siad hain an struchtúr, so cá planal má a bheith chuirta seach a dtíobh seo chun go mbeidh sprioc baint amach ag deireadh an tionscail nó deireadh an tógachas seo. Agus cá an bhúnteoir an planal seo dhéanana le sprioc acab ina chluig na rá, right, siúd an rud me ggéir go meach ná baint amach. Beidir nach meach tustaíon ná an sprioc seo baint amach go háidir na hagann sé leibhéal ranga sé agus bhí páistí an go minic os mo thormach in ard-rangaí a bhí ar ard-chumais agus me hain fiú an na smaoinú baidad tá sí seo tharbheith cumasach sa Mhata agus níl éon maithasán a bheith tuairt ábhair ard-teiste nó testa sóisial chomh. Más rud ag bhfuil sprioc ar le agat agus an saoirse ag an páiste tá ard-chumais chun a bheith ag tógáil a chuid eolais ar seo. Aidó lob an eolas a bhaint amach agus an eolas a ólam iad hain le structuring nó an takeíocht seo atá tú a chur fáil. So planál le sprioc, éon ceall crua airí a bheith ré agus ar fáil agus bhfuil nachhfuil siad teasta suas agus breanú cuatú riomh crua airí, bhfuil siad ná teachtar seo iad hain agus éon template nó mar sin mar tá template i gúna a tharbheith táhachtach chun go bheith tú ná in saoirse agus go handú le template ní bhíonna tastal ach bilóg le na tidial lechaí macha go mbeidh an fáiste ná iad úsáid chun iad ráidú agus iad ag tuairt faoin an tionscail. An sin éagsúlacht. Má aibhíonn ceanháin amachbait agus aibhíonn tionscail bunaithe beidir Tuairsg train mar bheits me caint faoin is go agus ceapú baide bhí sé sin iontach ní dólam siad an túfás a bhí an páiste bhí ard-chumais bhí sé ná nó bhí sin an dólam siad an túfás faoi cruthan agus spás agus bhí airigid agus duna mar rudanis agus bei Tuairsg cá a gceist agus agus bei sin dul ar Tuairsg cá dín rank. Mana bhfuil éagsúlacht a gceist lena tionscail seo tepa leadrán anskipaí an na fáistí seo. Is éagsúlacht an amlan is fearr a féidir chuairt go na fáistí seo. Mátá éagsúlacht a gceist, mátá siad breanú ar Smaointeoireacht agus Smaointeoireacht difriúla an támar fad, bei siad bei simach abán, bei siad sásta tuairt faoin an na tuairt seo as a stúm hain agus is níos lú obair a bheith ort sa dhéanana agus iad tuairt faoi ná dá meart bheith duna chuí a chuineáil ar task agus iad am na tuairt a masú ag bhfuil siad mar an ggéine. So éagsúlacht a dtíobh Smaointeoireacht agus Smaointeoireacht sa bhí bhfuil snána bhfuil tú inclúdú bheith siad inclúdú tí sig go bblion amháin bheith tú súil meach tú ná an gachaí ceann ach tasú bach mar breanna tú ar beidir rá nó trí Smaointeoireacht ag an nám agus iad sinna chlúdú bheith tú duna go mai. An sinnig breanú ar aithbrenn agus tá bilog seo tá chuig me seo bhaid an ceann béirla bhí an KWL chart díorcha ús ach tá sé seo gur más an mhúinteoirí ní dtíobh an páistí hain scáiste. Agus tá brenn an tólastá agam faoinol nó an tólastá ag an fáiste faoinol, so scríim tú mar cin ceapútá ag an fáiste. Agus go dúinn deúna mar chunta mar ceistín tú an fáiste héine a líana amach lob. Ach sin brenn céir tá géir go meach an fáiste fóm as an túgan seo. Céir tú géir bhil géir go meach si ná mar an ruda gur cro an spás ús níor cé an cro atá is láidir an dreiche a hoig an nó. Cé an bheith ná airigid úsáid chun líon airigid sus go €5 agus bille a chrothú as fan meach si ná an ábhréig a ceannach. Rudig an sort sin céir do tatú gira úsáid meach rólsach an finábúil an tuagan seo hart agus rudí nua atá fóma sinna nátí an tú an aithbrenn ag deire. Gutú brenn céir rudí cheapma a hasma chumsa mar bhúnteoir nar cheapma go meach go bhá seo ar aibre se céir rudí nar aibre or a ladran arb agus is úsáideach tá se harbe úsáid na bilogí seo. Tá beidir 60 na bilogí seo úsáid am hain atá héis an úsáid na blianta agus bí me 60 goil siar breanú ar úsáid me tionstal céad na aicme chun tionstal sin daibre, céad rudí ná aibre
agus is tríd áireann seo I ríist agus ríist le dús an cleachta agus an tóil seo a ham go míl me ná well níach na sin mar dús mar sin blion hána níraig sé sin agus tá se mar stúrú imach chud bhúna an sin díomh páiste go mé me ná túgan go thuirt fóib tá bunithe an méid céine tar siúla na páistes rang ach ag gnám céine tá sir se an bhfuil siad ná an sin ceall tiile nó galrá I hain le tiile a óla. So sampla hospainte agus an chécam se bunithe an bhn rangna agus si chuig gur féidir stoi sampla go túganmh go na bunrang I dús mis me héine seo ní an bhór go minic agus daibre amach go héin nis disclaimer chuir le seo tá gá le áisina a díomh riorhhaid an rudí seo agus farir bíon gá áisina bíon gá aig de cha ar áisina. Tá is féidir an gan mór an áisina an chuirbe ach chuinte ó úlach aisteach obair ar tain I díomh rudí agrú so bhilhain ach go háir le ábhair an ús an Teicneolaíocht mar sin de Mhata tú ná so couple pína cha bhaid buisiad beidir an TFC ríist fáiltiú sa buisiad an sin na déarnas go mé an dúnta sin íoc mí an nolig me cheappa léana agus ríist an bhíonn se hagan ní me cínta cinbhéis an bhíonn se hagan achas fiú agus más rudaigh gur príomhiteú chuirríorhá go seo ar leittíomh ag breanú ar ábhar Mhata ar ábhar stem ach sugaí gur féad le mútaí atá I gceannas ar bhata bheith ná buiscí chur ar leittíomh atá díorthe ar ábhar sa áisina cruú airí ag Cormac. So is rach mar eisi ag an sampla agus mar caiint ar áisina ríist. Ach seo sampla agus an spruch bheith aigen an túgna bheith a thug me an fáiste ná an páiste ard-chumais bhí sin ní an mhór ag ná. Tá ag agrú toras trénach don rang chun DigiGael. Agus sin an mór fictú a bhí an go fáiste. So bhris me sí sin sí snáin an chéán cro spás, darna can feácht a spáslocht agus sin sé can airgad. Chun cro spás íon agus bhí sé seobí go riorhá idir ealú díomh stem le seo le Eolaíocht ach bhí mu breanún sin ar chéán ná ben treindul haar couple dreichid, daar dreichid ag baint úsáid as crona difriúil chun meach na trein hoige. So tá brenn ar háachma go hard in trais an cro spás ach tá meach na baint leis frisin. Tá brenn cé an cro fear so chun meach an áir de hoige. So tá si de brenn ar crona a bheith dótíí stoid go is mú ben tríntá agus sin ag tástal agus is rud seo go féidirna le bhar gan le cartláir le duplex rudí mar sin chun goméis an ná rud a chrothú iad hain. Bei tro a tastal agus bei arbstoi bheith lé le áisina ag am áard gan ranga hard deach mé héna gana díomh an eiste le na nína tá anúsáideach mar ag an amsin. Ach an siir sé dí shortlob tá meach an áard ag an trainseo bín an éisce le gáard le dúpla mar sin rud train be a chrothú agus úlach mór choréad agus in sin dreichiad tá puinte agus tá có agus pápar cartláir ben si ná hecin rud for faoin sin agus bín urban train á punt é punt B bín urban ríis template úsáid chun tafadí an ní an bhór sé bheith an chalín go bhíonna bheith si ag cro picturí beag gan rudí bheith chaach agus go dtíhann bhí sé sin an úsáid díbhí ná bre an siir sin ba d me ar cearnagaí ar dúsrá me cearnagaí as cartláir ní raibhre sé sin sin brin si can circóir agus sin cean breanúid pyramids mar sin de agus fi hána sé an cean is clár tí rís bheith breanúir trialnair agus a bheith ag tás an rudi seo agus in sin be breanúir spáslocht agus tasachta spáslocht agus cean se tá si an bonusdói dús mis rud a bheit an bíbat in seo agus is inéistíocht mór iad na bíbat ag ná a bhí an dúine tá luach me ag ná go le sector sé chinhí se be nach €500. So tá riorhá agad gceist le áiscin nús seo ach nús a bhhain me deas ní étá luach chuir. So bei an páiste in cinnte go mé an treindul an tro ceart. So mátá ólas ar bíbat is nús robot begad an antart an tro chusteach ins ar bhhar dús brúdú go agus
Jimnan se hebicen gníomhachtaí tatuation an chuirteach an tús, má trúla gnéarn tú leis go le ráidtrí bosca, Jimnan se sinne sin casar yes, a ráidtrí boscas mar sin de. Bíon léir Scoil Éinne trúla mar sin rudí a féidir crothú hain an éasca iad sin nach crothú ach is féidir ceannas má trúla bhfuil faoi le Scoil is fiú go mór sin íana ach ag ná céanna is féidir léir Scoil seo íana agus go leor ólas maidir seir le YouTube go le. So unfortunately am sa bhí he rinne me suas léir Scoil agus bhí sin an sin tús a dús tíoch bheith sprí leis an bíbáis a hain bhí sin an chur glúiseach gan éon ólas saachhaimseach churbe is fearbheag an takeíocht bhí an tuairt bhí hín saoirse an bhí seici gur an spreach a bhí angra orthaí an bíbáis áilhaid puinte amháin ar an léir Scoil go dtí puinte eile agus bhí shráid agus mar sin de leachtaach an áit nach féidir go bhí swamps agus mar sin de. Is féidir go leor agus chuir seachas na léir Scoil seo agus go dtí más Eolaíocht go an céine is níos fearr atá sé is ní mór an go Eolaíocht for me hain bheith tá fós a pléile na stickman me hain so é sin ráite Mhata an an rudí a frindalagus agus a leid tá sé an úsáide. An sinna bant le airgid bhí mar rád oké tá cóisfadaach ar an trein catú duna cínta go bhfuil písa go bhfuil deoch ag gachpáiste go bhfuil mil ag gachpáiste agus go meach breig amháin gachpáiste agus an sinna úsáid le héid an catalogs tacht by Smiths agus T. Duns bheith man an template a chrothógan sin an breig an bhfuil tríoch a breig an bhfuil tú go is faoi budget so bheith ag an páiste ríiste an mhóra tá agus mai agur an páiste so ard-chumais bhí tuiscint ag an cailinte airgid go suas go debit a €50 bhí sin an le cún an háiscin an airgid bréigeach bhí sin an brenn le €2 mar sin de agus an sin bhí sin an buise a chroth a ríist go leor gan an bhí si tarns picturí gona rudí in an de scríomh agus catú bheith an siirsin go chana template bheith ré so go bhfuil siad in eilún stoi le páistí leis an comas scríbhleacht tá an páistí sin. So gúnaí bheith sin agad do chud pleanal agus tú ag pleanal na tunscoil seo. So sin tunscoil bháin is thug an tunscoil sin thug se mé heb gur bhain si mach an spreach ag an deire tíh si go cheir Sheachtain bhí si donna brúnibeg éán bhí an rudhín am Ashton bhín ar vín Ashton siúach an sin an phríomhán bheith si pléile an rudí se ach mar na bheith mu amón ceachtar Mhata níor se cho ar nach céine ach an sinna le beidir le rang an sé an chuig bíon se ar nach éan ag nuirtín an Mhata ach an sin ggóir ceanna gur ordrang na dís agus scatín ar bheith an daine an picture Thompson Lawrence sin gun códal ar fad jaann siad Harvard Scantry jaann siad baidaid ní bheith na sin líomh ach it is ní gá go meach ólas ad códús go meach tú ná an cóide ar scríomh más rud é gúil tú ná Google úsáid tá tú ná teachta cód mar tá se cho éasca lei sin is an páist ag feolalam agus ag úsáid a chumas hain go hard páistí ard-chumais tá siad ná más troirn tú an tro ceart tá siad ná teachtar an ólas iad hain agus sin an beauty tá maint an teantamh seo tá siad ag tógáil a chuid ólas hain tá siad ná teachtar nós mai airtaslo tá an tólas seo ar fad teacht way mar hampla le Python an cantár le feiceáil sin tá chlór ag tá nasca an sin le Python a Scoil agus tá sin an go sechan na tutorials a fad Eolaíocht Har bheith sábailte agus tá ná siad an firewall tá ag Scoil. So an sampla bhí agan an harddragon seo agus gdíann tá páist mar an hain tuairt faoin ceantar fi láid is ábhaid simplí ar. Agus ceapan daoine ábhaid sin bread a ábhaid ar fáil ar fóns ach ag brise síos an sin na aideachtaí. Céirtá gceist le méadú. Cechaúil me fan méadú a hospáint chu simplí agus is féidir. Cechaúil me chun rinte simplí, cechaúil me chun céitdan a hospáint chu simplí agus is féidir go me ná seo chu sa cód. So is ríist is template tá an pegann siad amach chuig nó sé chin go aideachtaí hain bíonn siad ná an sin brise síos a dhéanana ar an aideacht mar hampla le méadú Canning beag mar an hain fi tá sé hééis an aideachtaí amach go nó an aideacht méadú a bhris sí seachna go simplí ag chuirla chéile. É fá bí cín sin dá meachs mar hampla trí fá cúig sin 3 sin cód lechtú chusa.
Okay, so sin an cé an bris síos maidile an na haibrachtaí ní hoog tris nó bhd camrá an gairtá gobar mar an éon fiáir. Ach an sin siad nás beidir meach dóidir se rií be am agus an códú tá gceis. Ní leon ólas ag an caiimbeg mar an fiáir maidile Python. Tá neartólas ag maidile Scratch, tá neartólas ag maidile HTML ach níomh leanna sé Python go fór. Agus sin tá mis chun rá le ná siimplí siúd é an síl dí Python. Tá Chromebooks agin just le díon san Scoil. Agus tá riar wa tablets freshen. So bei si gúsáid tablets bei si ná nach het clúsin í héine úsáid bei sin an go tríd. Nur bellin sin tá si chéchan nach daibig men sin an trud sosan sin tablet agus le brenn si an na tutorials atá an chat ingaige tá si. Agus in sin moon si do dí héin cechaí le riomhlóir dhéanana chun an códú seo chuir sa. Agus is cód Harbh siimplí tá anbuch sa dí le árbhána dhéanana feicte sinna cé manager bhfuil go leor fola an aisteach má brisin de síos méid árá an nílte ach chur anim le gafa le cean go na aibrachtaí chuisteach data entry agus bigs mar sin de agus an bhristear síos mar sin tána na códú seo ach beidir bhfuil bé na siúdear brenn an hain ní gáil me cholas idir se ach chatta be ná an páiste seoú internet cheart chun teachtar nó se. An sinnig brenn a crog spáslein tríoach mar se bhí tá mis gur an fáiste se tá seice se an intar leachach an dí tá seice gúil ar hinn sin cás a chrothú gun tablet squeagúil me sinán chuirteach sa gáise agus gohfuil éon fáiste rang an fi soas has agus an árbháin a chroithí si a úsáid. So sin spruch ag an deire go bhfuil sé úsáideach mar árbháin tí. So sa gáil se tá airí an chás a deara a úsáid popgraph rialóir an siúpla na teiste fád dhéanana tá airí cíd go an defnecht ceart chun na si se seachú se sábailte an sin tá airí go gearmach na crom ard tá in san chás agus bhfuil secin sin bhúil se sábailte le go hart an tíach sin tá mar sin meach se sábailte. So sin cean sample cean bheith an úsáid le na hard rang sin. Tá sam go mar richtachchas áman se bug mar raig a hain skipaí si smuointe anskipaí eile mechtán bheith úsáid le réimse lehan cé ceanna sin tá ar an fáiste skillna achar agus paraméid a úsáid chun park síimseocht an theme park so a jaar agus is cean dúsad me héine seo I rangi híon fiú an le páiste bhí se antóci le heidir se agus bhainte an panabas a bheith á jaarra bhí méid ard go achar bhí se an sin brenn sacra cóhheasta an boscahánigs méid a cearna bhí méid ard méid a cearna bhí eile an núsáid agus tá go leor ach me difriú féidir chuir Sheachtain smuoine sin agus near template an go mu an aig de chuir Sheachtain freisin go méid ard go costas bí bille don nach páán le láhánig scenarios difriú chuir Sheachtain sin. Idir a dóin sin seomra éalaithe na fáilhhara jaar gan dus me héine nora an úsáide lí agus siod cean ní hasint ach mapa ansiimplí nus tagm hí go man sin cean úsáid am hé go minic agus ag puintí áir so gan lí so cean ach núsáid le pátí in rang rúga níos airde mar tá smuoine ar mór ficú agus an seo an smuointe rihachtú úsáid an sa gá se cean reverse engineering úsáid chun goméisi ná tacht siar bei an céad ceist a chroinn siad mar an ceist dead a bheits núsáid instant 5 agus an sin na cófart na fad na 5 na 5 réiteach fad an ceist be a fad bheith ach chrothú acab agus camerará is cean Harbh úsáid a dóin sin más rud ag bhúil a úsáid 5 réiteú agus le páiste ard-chumais instant go groinn siad rudcinnt a nús seo agus tá mis se fós a úsáid an cean nach chroith páiste chumsa lenará le gan áfáistí san rang le 5 réiteú a bhúna agus ag na strátéisi ard a hospa me tíb ní slúche a chleachtú tá se Harbh úsáideach. Cean eile úsáid an cean se an éasca go deor zún na 10 grams. I rís tá se baintach páirteach le ebri hían an sin tar bzú a chró ach an sin mar bheicteh hí ag mna sé stéin sin 10 grams, buiscin 10 grams a rís is cruáir tá an éasca le tachtad nach cup campion stromranga ad le chuir chéile níl ort ach an silhouette tas bunches picture an sin bhfuil na páistí an fragra slóin sin se go dogan an fáistin an silhouette na chu dubha hob sin taspan sin gan fáiste agus bíon an tartar an flamengo tá
má bhrean tú Google nó Pinterest tá tháinig me tras cean bhí chuige ana bhí difriúm más ru go ná agus sin tu go leadran ar cínta ach ba me sin annig scóach sin sin duna má agus sin chuirteach agus rís cos le ceanna bhí hin mú bhí hin an hána túirteach aigid páistí go sa zú seo le méid ar aigid tá si ggéire XYZ Eolaíocht agus tá si me fuileach nó sin se bhí den le go me sin anna plan mar sin túteach aigid agus sin tá crog spás an fresin má achbar agus an zú hain dara. Agus an count dean sin count stoi a ríiste count bhain bunithe páistí ranga cad ní dóla brús me le fáiste léomh in níos ódna rang cad stáisiún amsir a chrothú agus breanúir soi tócht lús gcuiche tá sé nasci go láidir count le stemach Innealtóireacht agus Eolaíocht ach in rís tá go leorha seo gur féidir sin breanú go háir le tá an data teach le sunraí agus an túfás gur féidir úsáid agus a féit an na féidireachtaí leis ganse allhór an chlús tá stáisiún crothaí a acab fiún le tócht tá cean an beidir hána sí léanahain bhí si lé leis i dtíobh an tócht agus bhí gach maidin bheith si duna tafad Celsius Fahrenheit agus Kelvin a dtíobh an tóchte bheith si fáil nar bhí riorháil an data fáteachí bhí sin an éidir si na séisiú an ná na mídia na módí tear fada áil agus chuir se le an stór bhí si hain ag riocht ag aon deis bhí eice bhí si riocht an tuairt faoin an stoi an túgan seo aon deis ar eice so bheith si críochtú an obair bheith ar siúlaim in san rang in sin bheith si hain a goil agus dam rud ag me si dear an stáisiú na hain nu ag tógáil síos an data baint leis nu ag duna barachart nó paichart an hebcin rud fageis le an data bhí eice bhí sé tharbh úsáideachtaí gan mór an tróir weimse a cháinnig go tús bhí sin an tuairt faoi gan éon aibh a chorbe agus an túfás obair Mhata a bhaint machchas. I dtíobh áisina den sin rachna títe go háis go tá coppla rud cheap me hain tá tharbh úsáideach más rud ag bhfuil buise ag an scail agus más príomhaide thu is fiús muoine seo ach más muinteoirí bí ag bagarte de chud de príomhaide bí ag seasta ag caiinte nó de seo tá coppla rud tá tharbh úsáideach mar luú man sin na bíbáte chun hain banim hain an úsáid asú is rudi tharbh úsáid iad chun códú mar ealbún códú in is teach an curriculum Mhata tá sé tharbh úsáide chun códú bhúna gan na bunrang agus an sinna teach an Russian Chromebooks tá tabletí fanam hain amach tíoch mar eall ar cuasaí cosas fanam hain amach chomlan as le de iPads mar eall an costas úpas á tá baintlop ceap hain gur féidir rudí ó bhaidní sir a fecha suas ar costas a bhaidní síos le agus duna siad an job céan ag dean lei. Raspberry Pis sin ceann atá i ríist an úsáideo. Is riomhre atá an ach tagann sé in san bhorm is siimplí is motherboard nó an circuit board tá an tá HDMI an tá Wi-Fi built-in sa an agus tá sé bunithe ar Linux agus tá ceapa níos na chuid nó an Raspberry Pi a CAD which a bunny ar Ubuntu atá bunny ar Linux. So filming páistí an túfás mainte le códú tríd ceapí le a ríist bainteach an chud smúsdói le STEM ach an éascaí de úsáid a bíh an Mhata de freisin. Ach an sin má tá ólas agad hain agus tá tú soch cumasach bíh an Teicneolaíocht bhfuilhin go láid na microcontrols ar nús microbit agus calliope rudí tá teachta seach in na meánscoilní ach go háid agus féidir pecha suas tá mé ceapan is tá fiche go €5 am sin a chonig meile dearnas is féidir gan an microbit fecha suas €2 tá mé hepa agus is féidir iad úsáid go deorna le tunscoil difriúil dhéanamh. Bhí complication agus bhí me díoch me seachaid seo díoch an complication tháinig section a ragart ceann bhhaine go chuú ceist maidir le leabhar nó áisna stoi le fibrateach an ard-chumais. Farrier go dtí seo tá sé cinnte ar an hain teacht as aon leabhar as Gaeilge ach an ceann úsáid me hain an ceannatá lutain sin is leabhar de chuid Andrew Brody solving math problems na dtí aon bliain déag tá sé tharbh úsáid tá ríist
is féidir astruchan dhéanana go leor na focail go leor na ceisnaí agus banam hain úsáid as go minic mar rang hain tre Harbh úsáide. Agus bhí ceist eile an sin maid le páisí rang sé an curriculum Matamaitic mar luú mention lenne tionscail seo siúd é náit lenne gail le páistí tá rang cúig rang sé an curriculum príochnaí a go bhí páistí mar se agus go minic agus is tríd na tionscail seo bheith méid múna na páistí seo nó ag tuairt an dúchlan dó mar sinna gúnaí is sói an rud atá gur go mecht dúchlan ach go gúnaí nó má bhfuil éon dúchlan an is leidir an bheith teachtarb. Couple bug eile si eile tá an úsáid go hain can is smúhain chéim úsáid na Khan Academy Eolaíocht fair is in méletá sé ach tá cean eile agus tá sé an Ceardlann eile tagan is Eolaíocht agus is I ggóir Matamaitic na stratéis Matamaitic mar curú ceist maid le sin me heb an ceistháin sa maid le stratéisi Matamaitic cean na stratéisi bheith me molle ná go mbeadh rudí an nús seo fáil go héasca fair tá costas níl sam a cúiú an fáiste nó rudí costa lei sin is féidir lasna almas ru bhfuil rang an go sena mar sin ach tá ceistnaí Matamaitic inghilge an agus brach me tí couple technique eile maidre Matamaitic ach just an cíocha las le na háisnaí seo. Tumsaóirí so si a gceist tumsaóirí ná is a compiler tá an méil testing compiler tá sé built-in le head a scratch ach le Python testing tumsaóir le tá sé fáil an éasca líne ní leirtach tíocht tumsaóir nó compiler Python go seach brenn héine dús mar coppleán bíon ads siúil an is go leor ganna masrúdé tí PDST tá mid ginn teach an Scoil ba go leor ganna ads se blacht rénos ach jump cínta go an bheith seáil héine dús. HTML ní has an scóir sin bhúna ach WordPad agus tá WordPad nach mór gach le laptop agus desktop se Ceardlann is féidir á go hanéisce. An hour of code in sé te fáil a háblionn nos as léige níart ach go sechar HTTPS code.org agus bucht le diatá sé sin fáil in sin léige agus an sin an can sin an Camara Ireland nó TechSpace tá si sin níos smúsóidíh an Teicneolaíocht extende ach tá ormid lu mar tá dunnen siad crunchiad na rangléigs ceachna fáil inghilge agus is ionach an cólacht díad chun cléilú tá siad Harbh cabhrach agus go héint me hééis úsáid glór úsáid bhaintasta le go háir le couple blian nús. Siúd riamh nascnaí si den cean bhí céan me caiinte an sin an AOLL.ie an folklór Matamaitic an úsáideach go háir le fibréitiú is bhaid sasna sin níortha me héint sas de seachas múntar amháin atá ag obair Gaelscoil baile brigín fi láir áine ní heir tá sé Harbh tá sé hééis obair na gapal chu seach ag dí folklórí a chrathú agus stratéisi Mhata ach dún chud smú i dtíobh an líne budí an ústangan mu mar se tá sí sin úsáideach ach i dtíobh an Mhata tá díirthe ar Mhata is siomh rewardinglearning.org.uk sos bhfuil beil feis tá sé techt. Agus a ríist clufií tá sé seo teachfu chluiste ní bhuide I mail feriste a ríist tá sé sin clufií bega cean eile ríist rewarding learning bud le cloig tá sé fáil an Gaeloideachas a ríist mar Áiseanna an curriculum sa tú sin an túfás áisteach sin. Na chuide tá agan sin tá sí sin chuirt le chéile agus mór trú nachfuil bhil an cé choiríte le chéile. Tá nach mar cinint go PDST tá ach tá padlet chuirt le chéile go na níán go rang híns rang dó an tí rang ce rang cúig is rang sé agus is fiú go mór man bhfuil éon nasca le an chéad nasc sin is fiú go mór iad úsáid. Sinna méid tá weimse más rud go bhfuil ceist agad mai méid nó bhfuil fíor teachta ar fiú na hóstéir nó incio gan na templates an ús sin tá míle fáilte email chu agam ag cólacht agam héint marrá DigiGael bí mu é tuairscúna go scoilnaí an ábhar stem chuir le chéile agus tús a chuirtfób le kit chuir le chéile le mééis an stem a hosú scoil nu go dtíhann má scoil héine is féidir riomhscoil ag Cormac ag Scoil Éinne .net. Sin bhfuil am sa cheappa ma heb go mé rúni go haar an am agus mo leisgéil a socht sin ach Mhata éon cheiste stoi ag an buinte seo ben stoi sásta íochtaíonna iad a bhreagra.
Fecim den bháinnig chu ceisian sin maidide le anam go leabhar an animatá leabhar is ama sosanse líiste anam go leabhar sin ná Solving Maths Problems 9 to 11 le Andrew Brody. Andrew Brody scríb an leabhar sin. Ní fecim éon ceiste le teach sosan sin. Ach tá mé cinnte béise seo ag teach sos si YouTube atá ag Gaeloideachas agus fiú go mór beanú an ceann a rinne rúm sin an bliant caite páir go cruúid. Dír sé níos músdói fibraitú agus fola a dtíobh an bhachte agus fiú go mór thuas si Gaeloideachas agus YouTube agus bhfuilhin go láidir beanú siar is an áis go deoé mosradé go meach simad tiile óla maid le Mhata chorpan cínta semóra. Ní dón go léon cheistile, ní ag méon cheistile. Tá ceistile maid le nascna is seol agah éis an na nasca seo ní sam beidir go meach duine gan stúirín an seo chin tú ach meach an chur láthir. Tá ceappa go béis ar fáil ar YouTube ag spéis ná an slóí an fís eiceil ach ní sam mé an chur láthir hain ar fáil ach cinnte lechtú ná eiceil ar an fís agus so bhreachasí bhaid sin. Agus tá me dtíorchééis an sin chupan na sleanna gur mágad a sin bláin. So Cormac I'd say sin méid tá weimse agus a súlam go bhainte panvest agus go se ar bailthaigh an úsáideachtaí sa buchttaí le socht stoi clúis a chósá. Gur mágaí. Gur míle mágad sa chorma fi sin Harbh úsáide gur fád Harbh cuimse agus is cinnte bhfuil smaointeoirí fáide go féin agus tá fána mé a chur bhaim cinnte, so gur míle mágad sa. Is tócha go bhá míide go sinna bhláid? Beidir go nneimiise an deise hapú bhuiich Scoil Éinne Caitríona as caitheolaíocht dhéanaar an session dúid, agus an sin de chormach tá annach chud dua agus aibre agus machnamh agus foiineamh agus passion i míos teach san ábhar sin. So fair play that bhí sé fearhá. So tá mise just chun freisin an deise hapú bhuiich a ghlacha le Ciara. Bíonn si gcónaí tíobh an sin sa cúra si atá a cuardú agus i banistú na sreithe seo ar fad agus tá obair na gapal ar bun ag Ciara, so tréisníim leat a chéire. Agus an sin rud deirt mai ddíireach chun an deise hapú rálah céird eile tá bartaí sa tá cúpla rud beag, Tá ceannig teachtaníos ar an 17 de bhí na saona ag go cethir clog, so ósráach ar struchtúir na céad bhliana bhanscoile i ggóthaigs an luach hamadáchas, so ba spléacha ann ar chóris agus clachtas Bolta mar bhaine le fánamóí na ní an beige a ggóthaigs an Matamaitic cean an simú. Agus an sin cean béidir ar bhhaileh a bhla de bhór dismóirí cén fá go ran ófá gailceáiste de fáiste agus bei sé sin ar siúil decéadín seo mar Tharlainn is tríbhán a bhéile a bhééis an cean sin ach beimiid a reachtáil cean eile le cúnaidé tríbhán na gailge an sin agus sin dúirithe ar chéine a bhfuil páistí abaimís sa cúigú beidir séú rang sa bhanscoil. Agus an sin cean deir a luas mé an trí lá a bhí na saona tanmh agus tarbheith leis an tanga ó bhéal. Agus Ceardlann fracticúil a dhéireann ar an tanga ó bhéal na chórdranganí ag an mún le bhéal. So tásúlagam go méid ábhar spreice anndíobh freisins na Ceardlann na sin agus tá an tólas ile ar fáil ar Steve Grayson agus in aontí leis an rudí eile ón Ceardlann a nacht. So gur míle mágaí ar fad as félinn agus beimiidir súla sibh bhelinn na céad cean eile.